Wart emal, kannt ich eigentlich? Irgendwas ausbauen, oder? Schlagringe. Für 175. 40 % zusätzlichen Schaden. Das sind die besten, gell? Der Handgelenkschutz. Ja, nimm mit. Brauchen wir schon. Eine Schlitzerlederjacken. Nimm ich mit. Was haben wir da? Oh. Wie sieht das aus? Mittellange Haar. Moment, wie schaut das aus? Ja, nimm das. Und dann haben wir noch der Knochenbruchkonter. Das. Nee, noch nicht fertig. Jetzt. Abfahrt. Das war ja gleich da vorn, gell? Irgendwo. Da sind wir. But do you have a plan? Schnauze, ich hab immer einen Plan. Ja, wo liegt denn da? Also, wir haben uns so Pläne. Just stop fighting! What you waiting for? Oh, ich hab wieder geschlungen. Oder verkehrt. Hat sich fix, ha? Ja, mit dem Küchenmesser. Sehen du nix. You will suffer! Gute Brotzeit, gell? Pass auf, da sind sie. Grad das wollt ich, gell? Den Rest kann ich sich behalten. Chumbucket, bin schon fertig. Are you away on one of your long journeys inside your brain? Are you well enough to drive? Pass auf, jetzt fahren wir. Da fahren wir nicht hin. Aber da hinten irgendwo. Wobei, das könnte man auch machen, gell? Scheiße, muss ich da außen rundum? Der wahnsinnig. Da könnt ich ja nebenbei noch. Wart einmal. Die Grabbrücke. Die nehm ich mit. Was sagt er denn? Ach so. Die Grabbrücke. Ein Stank am Lager mit Stufe 4. Ich glaub, da geht's rund. Wart einmal, her da. Weil er grad da ist. Mitten durch, statt dran vorbei. Eigentlich könnt ich mal wieder zum Griefer schauen gehn. Meine Punkte verbauen. Was hammer do? Ach so, eine Todesfahrt. Was brennt do so munter? Ah, now comes Lord Scrotus' horse! Wo? Wo kennst du meinen do? Und da kommt er wieder, der Kiefer. Oder zumindest das, was noch übrig ist. Ja, wie schaut denn aus? Sind wir bald einmal da? Say, a sacred carcass right there! More scrap for us! Das war der Ausguck. Da vorne ist irgendwo Pink Eye. Ich möcht aber zum Semcam-Lager. Die Grabbrücke. Oh, was ist die da? Ja, pass auf. Wie greif ich ihn da an? So mal. Lord Scrotus' puppy camps still plague these lands. Ja, keine Panik. Der nimmer. I thought I saw a glint. Hallo Freunde. Oh. Ja, wo schießt denn der? Ja, da oben. Aha. Ja, dieses Klump da. Hurry up and fix the car. Ja, schon, Bucket. Pass du mir auf. Stay put. Ein Kanister, ja, den nemm ich mal mit. Den brauch ich bestimmt. Was haben wir da? 23 Gegner. Oh. Da wird einiges geboten. Aha, da brennt schon. Oh, oh. Deckung. Ein Eigentor. Ja gut, heftig. Muss der Knüppel herhalten. So, der ist schon mal fort. Der Störenfried. Oh, die sind aber viel. Aber den will ich schon her. Den Burschen. Jawohl. Ein Sturm zieht auf, ja, da hab ich gar Zeit dafür. Da beschäftigt. Ja, mein Gott, warten. Safe, fix, der Boden ist fertig. Geh nimmer. Scheiße. Ja, do unten in der Schlung, gell? Do hab ich nix mehr gesehen, vor lauter Sand. Pass uff, Buam, nochmal. Die krieg ich schon klar. Pipe ain't gonna help you, asshole. Was sagt er? Der beschimpft mich? Da geht ihm gleich. Hier wieder. Dem gibt's Hiebe. Also die Blauen sind die lästig, ha? Steh fix. Deine Bratzen weg. Wird aber. Pass auf, da bin ich immer. Da gibt's Muni. Die schot bestimmt nicht. Was haben wir da? Ein Schrottteil. Zur Entschädigung. Ja, wie hab ich denn? 10 umbrocht. 13 hämmer noch. Ja, da schon, ja. Ein Symbol. Prügel ich weg. Oh. Oh, wie schaut denn aus? Hat da drüben schon, oder? Könnt aber erst einmal, pass auf. Kurz einmal nachtanken. Ja, wir schreiten. Aha, der Herr Sniper. Steh fix. So, wer mag noch? Ja, und ihr da hinten, der schüchtern oder wie? Traut sich der nix. Erst schon hergeh. Deine Prügel kriegst schon. Oh, Schädel angehaut. Sniper-Muni. Ja, die Sniper benutz ich grad gar nicht. Jetzt haben wir noch. Ja, acht haben wir noch. Acht Gegnerlein. Ja, Warcrier. Oh, mit dir. Aha, der zählt nicht als Gegner. Oh, oh. Jawohl. Zwo weniger. Geh her, du. Who are you? Du, geh. Bratzen weg. Ja, die Blaue, gell? Die sin die Schlimmsten. Aber die Nosen brich ich schon. Ja, Leit, so Level 4 Lager hat's in sich, gell? Ja, Brotzeit, her damit. Wo hockt er dann? Do noch e Sniper? Ja, do sin mer, gell? Am annern Ende der Brücke. Scheiße, wie is dann des gange? Chum Bucket. Auf der Eins? Nein, Firngleitel. Des war auf der Zwo. Denk des, do kummt e Taxi. Und dann fahre mer jetzt. Fahre mer do uff. Oder wart einmal. Ein Ausguck. Do schau ich erst mal vorbei. Damit ich en Überblick hab. Ja, des war er, der Vollspacker. Ja, so, mehr, des klumpt do. Der Ausguck, do is er. So, was hammer's dann do? Des do für einer. Wait here. Yes, I will protect her, Saint. Des is e besonders Auto, oder wie? Ja, wie geht denn do rein? Pass auf, die Schrottteile hab ich. Ui. Ja, do reißt es ab. Ja, und? Kimm nimmer umi. Bescheuert. Net dei Ernst? Ja, das is jo ganz fort. Scheiße. Kann ich klettern? Nein. Houston, ich hab e Problem. Do komm ich gar nimmer uff. Pass auf. Was möcht er, dass ich tu? Ja, do geht nix mehr. Scheiß drauf. Fahren wir weiter.